Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ничи ферох, ницы ферох. Уӕлахизы боны цытӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы хайадисджытӕ рацыдысты уыдон къамтимӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн химӕрайст Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады. Цымыдисон мадзӕлттӕ афтӕ алыгъд Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг фарастӕм майы цытӕн хъӕздыг концертон программӕ. Абон нӕ республикӕйы адӕм дӕр кадджынӕй банысан кодтой Уӕлахизы стыр бӕрӕгбон. Мах сӕрыстыр стӕм, Уӕлахиз нын йе уӕхсчытыл чи ӕрхаста, рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдонӕй. Ӕмӕ хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ зӕрдыл дарӕм нӕ хистӕрты хъӕбатырдзинад. Ирон адӕмӕн егъау уыд сӕ хайбавӕрд Уӕлахизы бонмӕ, ӕмӕ йыл ӕрвылазау абон дӕр сӕмбӕлдыстӕм цытджын ӕгъдауӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ республикӕйы сӕйраг фӕзуатыл уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Ирыстоны дзыллӕ радон хатт банысан кодта ацы стыр ӕмӕ зӕрдылдаринаг бон. 11 сахатыл райдыдта цытджын парад. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр театралон фӕзуат йемыдзаг у адӕмӕй. Сӕдӕгай сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕм ӕрбацыдысты, цӕмӕй феной цымыдисон мадзал. Хъыгагӕн, ацаз фыццаг хатт парад уагъд ӕрцӕудзӕн ӕнӕ ветеран-фронтовиктӕй. Парады хайадисджытӕ цӕттӕ сты, уыдонимӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕ дӕр ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ райдианмӕ. Трибунӕйы ралӕууыдысты официалон гоймӕгтӕ республикӕйы гарзджын тыхтыл уӕлдӕр командӕгӕнӕг президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Цхинвалы сӕйраг фӕзуатмӕ рахастой республикӕйы паддзахадон ӕмӕ уӕлахизы тырысатӕ. Фашистон Германыл Советон Цӕдисы фӕуӕлахизыл 70 азы сыххӕсты цытӕн ӕфсӕддон парад иста хъахъхъӕнынады министр гвардийы булкъон Марат Павлов. Товарищ министр обороны Республики Южная Осетия, войска Цхинвальского гарнизона для парада во знаменовании 78-й годовщины Победы советского народа в Великой Отечественной войне построены. Командующий парадом гвардии полковник Габараев. Республикӕйы гарзджын тыхтыл уӕлдӕр командӕгӕнӕг президент Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Уӕлахизы боны цытӕн. Ацы бон у нацизмыл чи фӕуӕлахиз, уыдон рухс ном арыны бон. Уыцы уӕлахиз та нӕ адӕмы къухты бафтыд стыр аргъӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсары раз нӕ сӕртӕ ӕркъул кӕнгӕйӕ мах кад кӕнӕм Ирыстоны хъӕбатыр хъайтартӕн дӕр, банысан кодта Гаглойты Алан. Сегодня Южная Осетия вместе с другими странами, сохранившими настоящую историческую память, вновь отмечает святой праздник Победы. Память великого дня, который ознаменовал окончание войны и избавление от смертельной угрозы, которую несла народам мира нацистская Германия. Хӕстмӕ Хуссар Ирыстонӕй ацыд 24 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ ацыдысты бархийӕ. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй мингай ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕстон хорзӕхтӕй. Азтӕн та райгуырӕн бӕстӕ саккаг кодта Советон Цӕдисы хъӕбатыры кадджын нӕмттӕ. Парады хайадисджытӕ иу уысмӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ сӕ рухс нӕмттӕ ссардтой йӕ хъӕбатырдзинадӕй йӕхицӕн ном чи скодта, уыдонӕн. Гаглойты Алан ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы Донбассы ӕмӕ Запорожьейы цы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци цӕуы, хъӕбатырӕй кӕй тох кӕнынц ирон лӕппутӕ дӕр. И вновь на стороне нацистов мы видим все те же страны, которые сотрудничали с Гитлером или же были прямыми союзниками фашистской Германии. Они беззастенчиво поддерживают нацистский режим Украины, снабжают его разведывательной информацией, поставляют вооружение, обучают боевиков. направляют войсковые операции и диверсионно-террористическую деятельность, финансируют иностранных наемников. Но жива и память боевого содружества, чувство единства тех, чьи прадеды одержали победу над фашизмом и оставили свои имена на стенах Берлинского Рейхстага. В ответ на развернутую агрессию, рядом с силами, сражающимися против нацистов в Донецкой и Луганской республиках, стали добровольцы интернациональных отрядов. Среди них и осетинские бойцы. Айхъуыст Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимн, ӕмӕ парады хайадисджытӕ сӕхи ӕрцӕттӕ кодтой цытджын рӕнхъон ралӕудӕй рацӕуынмӕ. Ӕфсӕддон парады хайад райстой Хъахъхъӕнынады министрады, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы мидхъуыддӕгты, уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ юстицийы министрӕдты, уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ, афтӕ ма кадетон скъолайы курсанттӕ. Фыццаг хатт парады хайад райстой уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусӕг сылгоймӕгтӕ дӕр. Колонну возглавляет старший лейтенант Карина Сланова. Ӕфсӕддон парады ма цытджын маршӕй рацыдысты Хуссар Ирыстоны сӕрмӕттаг хъазахъхъӕгты зылды ӕмӕ Терка хъазахъхъаг ӕфсады хъазахъхъӕгтӕ дӕр. Июлимӕ парады хайад райстой 18 парадон хыгъды, фараст тырысахӕссӕг къорд ӕмӕ ӕртӕ ниуӕджы ӕфсӕддон техникӕ, уыдоны хсӕн танктӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон машинӕтӕ. Цытджын парады фӕстӕ цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕг фӕйнӕрдӕм нӕ апырх сты, боныгъӕд дӕр ӕвзарын кодта бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг, адӕм кӕрӕдзийӕн арфӕ кодтой Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Индзинад, нӕ уарзондзинад Ирыстоны адӕмӕн. Хӕвид главный. Наверное, ис, гӕнӕн ис, гӕнӕн нӕ, фӕлӕ 200% хъуамӕ Украинӕйы рамбула. Афтӕ уже ис. Я всем желаю крепкого здоровья, счастья, радости, а самое главное – мирного неба над головой. Планировали, как мы будем справлять следующий День Победы. Я надеюсь, что мы победим, и следующий наш праздник будет еще краше, еще лучше, еще веселее. Я надеюсь, что будущий праздник будет более радостный для наших сердец, душ. И эти ребята, которые сейчас защищают рубежи России, вернутся и вместе с нами пройдут, прошагают по нашей площади. С праздником наконец-то ნანიზაიცელ შა ჯახაიცელ შავატმა ხუშავთან უშამუნ როტტატმა ფიდანმა девятимой шотми чотмо канам нуджи нак победоина хай шабола воркан. Наши деды, наши прадеды отдали жизни, чтобы мы вот так мирно жили, чтобы мы процветали. И дай Бог, чтобы в нашей республике, в России, во всем мире не было войны. И та операция, которая сейчас идет, тяжелая операция, я желаю, чтобы эта операция поскорее закончилась и был мир. 9 мая – это большой праздник, это память, это то, что мы не должны забывать. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъдабон. Хъайтарты ном ӕнусон у, сӕрибардзинады тыххӕй хӕсты быдырӕй йӕ сӕрнывондӕн чи рхаста, уыдон хиуӕттӕ абон хъайтарты къамтимӕ рацыдысты парады. Нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Алена ныхас кодта ӕнӕмӕлгӕ полчъы хайадисджытимӕ. Уӕлахизы парады рацыд ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕй алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта, цӕмӕй абоны акцийы хайад райса. Уый у махӕн стыр кад, уымӕн ӕмӕ уыдоны фӕрцы мах цӕрӕм сӕрибар арвы бын. Смертью смерть поправ, как в 41-м мир прикрыт собою, и наша жизнь. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны ӕнӕмӕлгӕ полчъы акцийы хайад чи райсы, уыдон нымӕц, ӕмӕ абон дӕр йӕ хайадисджыты цӕсгӕмттыл фенӕн уыд, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты йӕ цард сӕрибары тыххӕй нывондӕн чи рхаста, уыдон тыххӕй сӕрыстырдзинад. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй хастой ӕрмӕст сӕ фыдты, дадаты портреттӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр ветеранты хуызистытӕ дӕр. Багаты Залинӕ рахаста йӕ мыггагӕй йӕ хъӕуккаг Багаты Пармены хуызист ӕмӕ банысан кодта, ахӕм акциты фӕрцы мах кӕй архайӕм уыдонӕн сӕ нӕмттӕ сӕнусон кӕныныл. А это Багаев, мой односельчанин, воевал до самого конца и вернулся с победой. Да здравствует Багаев Пармен! Мах дӕр Джиоты Андрей ныв хӕссӕм, афтӕ. Нӕ хӕс у, нӕ хӕс ӕххӕст кӕнӕм. Арсой Павел Туганович. Он мой отец. Дошел до Берлина. В 42 году пошел на фронт. Дошел до Берлина и вернулся в 48 году. Ирыстоны нӕ баззад ахӕм бинонтӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты зынгӕй чи нӕ басыгъд, уый ӕмбарынц нӕ абоны кӕстӕртӕ, кӕцытӕ абон ӕрбамбырд сты театралон фӕзуаты. Каждый год считаю своим долгом идти в честь праздника Великой Победы, нести портрет своего дедушки. Наша фамилия здесь не очень многочисленная. Я считаю, что это мой долг. Мах ӕрцыдыстӕм Знауырӕй, цӕмӕй скад кӕнӕм уыцы адӕмӕн, кӕдон сӕ удтӕ радтой, рауӕлдай кодтой абоны бон, цӕмӕй мах сӕрибары сырд кӕнӕм. Гобустӕй мӕ мыггагӕй. Мӕ мыггагӕй куы нӕ хӕссын стӕм, цӕмӕй сын абон мах сӕ ном уарӕм. Ӕнӕмӕлгӕ полчы хайадисджытӕ ӕрмӕст Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты хуызистытӕ нӕ рахастой, фӕлӕ ма 1989-ӕй 2008 азы хӕстыты рӕстӕджы знаджы ныхмӕ тохгӕнгӕйӕ чи бабын, уыцы хъайтар фӕсивӕды хуызистытӕ дӕр. Мах никуы ферох уыдзӕн, цы стыр зиӕнттӕ нын ракодтой гуырдзиаг фашисттӕ, рох нӕ не сты, Эре, Цъинагар ӕмӕ Зары трагедийӕ чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Мӕ фыдыфыд. Посты лӕууыди мӕ постӕстмӕ мардтой. Рахастон Хацырты Нодары портрет, кӕцы мӕнӕ ацы цыппӕрдӕсӕм май хӕст кӕны. 30 азы размӕ сӕ цъунарӕзтӕ амардтой быдыры. Мӕ ацы лӕппуйӕн йӕ фыдыфсымӕртӕ та дыууӕ ӕбӕрӕг сӕфтытӕ фесты. Хӕсты быдыры баззадысты мӕ стӕй мӕнӕ ӕнӕмӕлгӕ полк куы райдыдта, уӕд дзы иуы ингӕны ссардтам мӕ сӕ мад куы йӕ уд куы иста, уӕддӕр ма дуармӕ кастис, кӕд йӕ хъӕбултӕ исты бӕрӕг базыдтаид. Уыдон цӕмӕй зыдта, мӕ та йӕ хъӕбулы хъӕбул дӕр гуырдзыйы фашистты къухы амӕлдзӕнис. Мах нӕ хъайтар фӕсивӕдӕй кӕддӕриддӕр сӕрыстыр стӕм, абон дӕр та нӕ хъыгагӕн бахъуыд хӕцын Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы дӕр хайад исынц нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ӕмӕ уым хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдон хуызистытӕ дӕр кадджынӕй рахастой ӕнӕмӕлгӕ полчы хайадисджытӕ. Уотаты Алена, Бетиты Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕфсӕддон парадмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ныхас кодтой телефонӕй. Дыууӕ президенты раарфӕ кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ӕмӕ иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загътой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмтӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл ма арфӕйы телтӕ ӕрӕрвыстой Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев, Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы президент Вадим Красносельский, Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ма Гаглойты Аланӕн раарфӕ кодтой Республикӕ Арцахы президент Араик Арутюнян ӕмӕ Турчы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты ӕххӕстбарджын минӕвар Хоситы Бурхан. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Денис Пушилинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Махӕн нӕ хӕс у, уӕлахиз нын чи ӕрхаста, уыдон хъӕбатырдзинад ма рох кӕнын ӕмӕ йӕ фӕлтӕртӕм адӕттын, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан цытджын химӕрайсты Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады. Хайад дзы райста нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. 70 азы дзы рацыд уыцы бонӕй, дуне фашизмыл фӕуӕлахизы хабар куы базыдта, банысан кодта цытджын химӕрайсты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Растдӕр уыйас рӕстӕг мах кад кӕнӕм ӕмӕ нӕ рох нӕу советтон хӕстонты хъӕбатырдзинад. Уыдон уыдысты хъӕбатыр фӕлтӕр, кӕцытӕ, хъыгагӕн, азӕй-азмӕ кӕнынц къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ном хъуамӕ рох ма уа, уӕлдайдӕр ныры рӕстӕджы, Уӕрӕсейы ныхмӕ ӕппӕт ныгуылӕны бӕстӕтӕ куы ӕрбаиу сты, уӕд. Сейчас в очень сложной ситуации мировой, когда против России объединился весь этот Запад, который ведет просто активную войну, который глумится над историей, над теми павшими. А то глумится над историей, над павшими, это преступники вдвойне. И поэтому мы не должны позволить им такое сотворить. Мы обязаны просто этих людей, наших дедов, отцов, матерей помнить, чтить и своим детям и внукам о них говорить. И тому сегодняшний день пример. Шествие Бессмертного полка, который собрал практически 12,5 тысяч человек в Южной Осетии. Это пример всех, пример Южной Осетии, то, что он помнит и чтит этих людей. Нӕ республикӕйы Президент фыццаджыдӕр банысан кодта Уӕлахизы парад ауадзын ӕмӕ Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды нысаниуӕг, кӕцы хорз цӕвиттон у фӕсивӕдӕн. Махӕн нӕ хӕс у, уӕлахиз нын чи рхаста, уыдон хъӕбатырдзинад фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ адӕттын, банысан кодта Гаглойты Алан. Сегодня мы видим, что фашизм опять поднимает голову. Сегодня достойные сыны всего многонационального народа Российской Федерации и тех республик, которые себя считают частицей русского мира, как родные братья отстаивают наш общий завтрашний день. Завтрашний день наших младших поколений. Сегодня мы должны показать пример молодому поколению. Традицимӕ гӕсгӕ официалон химӕрайсты хайад райстой сфӕлдыстадон коллективтӕ дӕр ӕмӕ хъуыстысты ӕфсӕддон-патриотон зарджытӕ. Плиты Яна, Чехойты Альдина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Бӕрӕгбонон мадзӕлтты ирддӕр цаутӕй сӕ иу ссис автоалыгъд. Ацы акци традицимӕ гӕсгӕ ныр уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр. Йӕ хайадисджытӕ ӕрзылдысты нӕ горӕты сӕйраг уынгтыл, бацыдысты Кады аллеямӕ дӕр ӕмӕ ӕнусон арты размӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕлахизы боны цытӕн традицион автомотовелалыгъд райдыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты территорийы. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты ирд цау ссис автолыгъд. Барӕсугъдгонд машинӕты колоннӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджыты цӕстдардӕй арӕзт сты сӕ фӕндагыл. Тырысатӕ ӕмӕ хӕстон азты музыкӕйы зӕлтимӕ колоннӕйы разӕй цыд 1936-ӕм азы рауагъд раритетон автомобиль, кӕцыйыл мадзалы организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ цыд маршал Георгий Жуков йӕхӕдӕг. Ам ма фенӕн уыд хӕсты рӕстӕджы мототранспорт Урал М72 дӕр. Наш автомотовелопробег уже стал традиционным. Последние годы мы его проводим именно 9 мая. Естественно, он приурочен ко Дню Победы. Участие принимают студенты нашего университета на раритетном автотранспорте музейного комплекса ЮГВУ. Мадзалы хайад райстой нӕ республикӕйы велоспорты секцийы спортсментӕ дӕр. Горӕты цӕрджытӕ колоннӕйыл ӕмбӕлдысты цин ӕмӕ райзӕрдӕйӕ. Автомашинӕты колоннӕ рацыд горӕты сӕйраг уынгтыл. Йӕ фӕуды акцийы хайадисджытӕ сӕ фӕндаг акодтой Кады аллеямӕ ӕмӕ ӕнусон арты размӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Паддзахадон университеты коллективӕн ацы мадзал ссис традицион ӕмӕ йӕ ацы аз ауагътой цыппӕрӕм хатт. Ам автолыгъд сорганизаци кӕнынмӕ равдыстой стыр бӕрндзинад. Транспортон фӕрӕзтӕ ӕркодтой ӕмбӕлон уагмӕ ӕмӕ цы маршрутыл ацӕудзысты, уый тыххӕй развӕлгъау баныхас кодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». 70 азы дзы рацыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕудӕй, фӕлӕ абон дӕр нӕ адӕмӕй рохы не сты уыцы уӕззау тохты хайад чи иста, уыдон рухс нӕмттӕ. Хъӕбатырты нымӕцы ис Знауыры районы Бадаты хъӕуккаг Пухаты Дмитр дӕр. Ирон лӕппу Кавказы хохрӕбынтӕй Берлинмӕ ныххӕццӕ тохгӕнгӕ. Хъӕбатыр хӕстоны тыххӕй у журналист Лохты Джамбулаты ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фронтты хъӕбатырӕй тох кодтой ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр. Хӕсты фыццаг бонтӕй тохы быдырмӕ фӕцыдысты сӕдӕгай ӕмӕ мингай цӕхӕрцӕст гуырдтӕ ӕмӕ хъаруджынӕй аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдтой фыдгулы знӕгтӕн. Райгуырӕн бӕстӕ уынгӕджы уавӕры куы бахауд, уӕд тохы быдырмӕ фӕцыд Знауыры районы Бататы хъӕуккаг Пухаты Димитр дӕр. Хъӕууон лӕппу йӕ бинонты ныфс уыд, сӕ дарӕг, рӕвдз уыд алы куыстмӕ дӕр. Бӕргӕ йӕм бирӕ хорз фӕндыд сабырадон царды, фӕлӕ цы загъдӕуа. Хӕст ӕрымысӕгӕн Пухаты лӕппу дӕр хӕрзбон загъта йӕ бинонтӕн ӕмӕ ӕндӕртау фӕцыд фыдгулы знаджы ныхмӕ тохмӕ. 1942 азы немыцаг тыххӕйсджытӕ ӕрбабырстой Цӕгат Кавказы хохрӕбынты онг. Уыдон фӕндыд Грозн ӕмӕ Бакуйы нефткъахӕнтӕ сӕхи бакӕнын. Ардыгӕй дарддӕр Ӕввахс Хурыскӕсӕн ӕмӕ Астӕуккаг Азийы бӕстӕтӕм ахизын ӕмӕ сӕ бацахсын. 1942 азы фӕззӕджы немыцаг фашистон тыххӕйсджытӕ бацахстой Таманы ӕрдӕгсакъадах. Уыцы рӕстӕджы Пухаты Димитр цы хӕстон хай службӕ кодта, уый Иранӕй ӕвӕстиатӕй ракодтой Кубаны районы Горячий Ключмӕ. Ам знагимӕ ӕнӕмсӕр тохты ирон лӕппу хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд хъӕбатырдзинады тыххӕй майданӕй. Сырх ӕфсады иннӕ дӕлхӕйттимӕ 377 ӕхсӕг артиллерион полк дӕр аккаг ныхкъуырд радта знӕгтӕн ӕмӕ абырстой размӕ. Дмитримӕ уыцы тохты хайад истой ирон лӕппутӕ Сиукъаты Къоста, Харебаты Георги, Гӕбулты Алекси, Бекъойты Барис, Асаты Реуаз, Гасситы Виктор ӕмӕ ӕндӕртӕ. 1942 азы февралы Сырх ӕфсады хӕстонтӕ ссӕрибар кодтой Краснодары край ӕмӕ абырстой дарддӕр. Ацы тохты хайад иста Пухаты Димитр дӕр танкон дӕлхайы сконды, фӕлӕ карз тохы фӕцӕф ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд хъӕбатырдзинады тыххӕй дыккаг майданӕй. Хӕс дарддӕр кодта ӕмӕ Димитр дӕр тохгӕнгӕ йӕ хӕстон дӕлхаймӕ уӕззау фӕндӕгтыл цыд ныгуылӕнырдӕм. Бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд ӕмӕ знӕгтимӕ тохы йӕ сӕрӕндзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Кады намысы ӕртыккаг къӕпхӕны орденӕй. Афтӕ ирон лӕппу Фыдыбӕстӕйы зӕхх, Беларусь, стӕй Польшӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕ сӕрибаргӕнгӕ ныххӕццӕ Берлинмӕ. Ацы бонты нӕ редакцийы уазӕг уыд Дмитры фырт Гиви ӕмӕ нын уый фӕдзырдта йӕ фыды тохвӕндӕгты тыххӕй. Хӕст фӕцис, йӕ фыдуӕзӕгмӕ рыздӕхт Пухаты Дмитр дӕр ӕмӕ тохвӕллад хӕстон уӕхскуӕзӕй ӕрӕвнӕлдта сабырадон цардмӕ. Уыд ӕхсӕнадон хъуыддӕгты активон хайадисӕг, райдиан парторганизацийы секретарь, цалдӕр хатты адӕм сӕвзӕрстой райсоветмӕ депутатӕй дӕр. Ӕмӕ алыран дӕр кодта намысджын куыст, амондджын ӕмӕ тӕхудиаг уыд хисӕрмагонд царды дӕр. Йӕ цардӕмбал Тадтаты Верӕимӕ схъомыл кодтой ӕмӕ царды раст фӕндагыл бафтыдтой се ртӕ фырт ӕмӕ цыппар чызджы. Абон Димитр не хсӕн нал ис, фӕлӕ йын йӕ рухс ном арынц йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ чи зыдта, уыдон, уымӕн ӕмӕ уый йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз ном. Хӕстон азты советон дуджы патриотон зарджытӕ ӕмӕ нырыккон музыкалон номыртӕ уыдон дысон изӕр хъуыстысты сценӕ. Уӕлахизы боны цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ ӕмӕ стыр цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕлахизы боны цытӕн адӕмон инструментты паддзахадон оркестр, кӕцыйы къухдариуӕггӕнӕг у Уалыты Нина ӕмӕ Саппиаты Залинӕйы къухдариуӕгадӕй зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» нӕлгоймӕгты хоры иумиаг концерт уагъд ӕрцыд аншлагимӕ. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. И светлой будет память о тех, кто отдал свою драгоценную жизнь Родине, своему народу, будущим поколениям. Рух кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕнӕ ивгъуыдӕй нӕй сомбон. Нӕ истори ацы цаутӕн нӕй рох кӕнӕн, кӕд уӕззау ӕмӕ трагикон сты, уӕддӕр. Хуссарирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ сыххӕст кодтой советон дуджы патриотон зарджытӕ «Журавли на безымянной высоте», «Офицеры», «Катюша», «Темная ночь» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Верю в тебя, дорогую подругу мою. Эта вера пули меня темной ночью хранила. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бекъойты Вано сыххӕст кодта йӕ ног зарӕг, кӕцы фыст ӕрцыд нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл йӕ уд чи рауӕлдай кодта, уыдон номыл. Зынгхуыст хъайтартӕ, нӕ Иры хъӕбултӕ, ӕдзӕмӕй нӕнкъардӕй кӕсут. Нывондӕн ӕрхаста уӕ цардамонд хуртӕ, фӕлладӕй нын сабыр хӕссут. Стыр бӕрӕгбонон концерты хайад райстой цӕгатирыстойнаг артисттӕ дӕр. Хӕстон азты зарджытӕй дарддӕр ма концерты хъуыстысты нырыккон музыкалон номыртӕ дӕр. Президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта зарӕггӕнджытӕн. Концерты фӕуды республикӕйы сгуыхт артист Сланты Ацӕмӕз ӕмӕ зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» нӕлгоймӕгты хор сыххӕст кодтой зынгонд зарӕг «День Победы». Кокойты Анжела, Остаты Зауыр, ТДТ Эльза, информацион рауагъд абон. Тыхджын къухӕмдзӕгъд, арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг хорз хъӕппӕрис равдыстой паддзахадон университеты студенттӕ дӕр ӕмӕ Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг концертон программӕ. Фӕсивӕды бӕрӕгбон уӕрӕх ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй кӕй банысан кодта, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мы поздравляем всех жителей республики с Днем Победы! Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбонон концерт ӕрӕмбырд кодта не мбӕстӕгтӕ ӕмӕ уазджытӕ Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты бӕстыхайы раз. Ам хъуыстысты алкӕмӕндӕр зонгӕ хӕстон азтӕ ӕмӕ хӕстыл фыст зындгонд уӕрӕсейаг авторты зарджытӕ. Бӕрӕгбонон концерт ауадзыны хъуыддаг нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн ссис хорз традици, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад исджыты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн. Хотелось бы поздравить всех, в первую очередь ветеранов, а также всех жителей нашей республики, да и всего СНГ с этим великим праздником. Мы знаем, что сегодня принимаются попытки удалить эту память из сознания людей. И я думаю, с каждым годом нужно все торжественнее и торжественнее праздновать этот легендарный день. И всех с праздником, и скорейшей победы и в наши дни тоже. Президенты администрацийы сӕргълӕг Джиоты Алан арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм аив мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Для каждого из нас день 9 мая несет в себе заряд гордости за наших отцов, дедов, которые принесли мир, которые победили фашизм, которые победили смерть и дали нам возможность жить под мирным небом. Спасибо им большое. Наш долг нести вот этот луч света внутри себя и передавать его нашим младшим. Священная война на безымянной высоте, Катюша, Смуглянка, в землянке, День Победы. Ацы зарджытӕм гӕсгӕ базонӕн ис хӕсты ӕппӕт рӕстӕджытӕ дӕр. Актерон дӕсныйады факультеты студенттӕ ирон фӕндыры зӕлтӕм сыххӕст кодтой зарджытӕ спектакль «Ныййарӕджы кадӕгӕй». Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой университеты вокалон-инструменталон ансамбль Ӕлборты Владимиры къухдариуӕгадӕй ӕмӕ хореографион ансамбль, кӕцыйы разамонӕг у республикӕйы сгуыхт артист Ӕлборты Гемир. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.